Batuk berdahak tak kunjung sembuh. Bisa jadi ini penyebabnya. Apakah teman-teman saat ini sedang mengalami batuk berdahak yang tidak kunjung sembuh? Setiap orang pasti pernah mengalami batuk, mulai dari batuk berdahak hingga batuk kering. Batuk sebenarnya adalah respon alami tubuh ketika saluran pernafasan atas terinfeksi benda asing seperti virus dan bakteri. Jadi, batuk bisa mengeluarkan zat penyebab infeksi dan lendir agar saluran pernafasan lega kembali. Batuk berdahak artinya kita mengeluarkan dahak, lendir, atau mukus dari tenggorokan. Dahak harus dikeluarkan agar tidak mengganggu saluran pernapasan, teman-teman. Lalu, sebenarnya apa yang membuat batuk berdahak tidak kunjung sembuh selain infeksi ya? Cari tahu penyebab dan masalah batuk berdahak yang tak kunjung sembuh yuk. Terima kasih karena selalu teman setia Bobo. Sebelum lanjut videonya, jangan lupa like, subscribe, dan nyalakan lonceng notifikasinya. Pertama, flu. Flu ternyata juga jadi penyebab utama kenapa kita bisa batuk berdahak, teman-teman. Ini karena flu memicu produksi lendir berlebih di saluran pernapasan atas dan perlu dikeluarkan. Tapi, tidak semua gejala flu menyebabkan batuk kok. Biasanya, flu yang disebabkan rhinovirus menyebabkan batuk berdahak dengan tidak disertai sesak napas dan demam. Kedua, bronkitis. Orang yang didiagnosis bronkitis umumnya mengalami batuk berdahak karena paru-paru mengalami peradangan. Hal ini memicu produksi lendir berlebih di saluran pernapasan atas. Tidak hanya batuk berdahak, pasien bronkitis juga merasakan sesak napas dan demam ringan. Bronkitis perlu perawatan khusus dari dokter agar cepat sembuh dan mendapatkan pengobatan yang tepat. Ketiga, pneumonia. Batuk berdahak akibat pneumonia mengeluarkan lendir berwarna kekuningan atau kehijauan yang tercampur dengan darah akibat peradangan di saluran pernapasan. Pneumonia menyebabkan kantung udara di paru-paru berisi cairan atau nanah dan mengancam siapa saja, mulai dari anak-anak hingga orang tua. Pneumonia tidak hanya menyebabkan gejala demam tinggi, sesak napas, dan badan terasa lemah, tapi juga batuk berdahak. Keempat, penyakit paru-paru obstruktif kronik atau PPOK. PPOK adalah penyakit yang membuat paru-paru meradang dan mengganggu proses pernapasan, hingga membuat pasiennya kesulitan bernapas. Untuk mencegahnya, hindarilah paparan polusi, gaya hidup sehat, minum air putih cukup, dan mengonsumsi makanan bergizi. Kelima, bronkiektasis. Bronkiektasis adalah penyakit paru-paru yang menyebabkan saluran udara melebar dan dipenuhi lendir berlebihan. Akibatnya, pasien bronkiektasis batuk berdahak terus-menerus dan rawan terinfeksi oleh bakteri atau virus. Keenam, penyakit asam lambung. Ternyata, penyakit asam lambung juga menyebabkan batuk berdahak loh. Hal ini bisa terjadi kalau disertai dengan gejala lain seperti nyeri ulu hati, berat badan turun, dan badan sering lemas. Penting untuk teman-teman selalu menjaga dan memperhatikan kesehatan ya. Teman-teman, jangan lupa kunjungi website untuk anak ya, bobo.id. Like, comment, share, dan subscribe juga ke channel Bobo yuk!